Helo a chroeso nôl I Label 10, un fi yw Aisha, a os ydych chi heb yn barod, tan ysgrifiwch wrth clicio'r botwm isod, a roi like a roi bach o comment. Heddi, dwi di cael spot, so dyna sut mae dydd fi'n mynd. Anyway, mae ystafell fi bach yn fler, dwi'n siŵr os ydych chi'n gallu gweld. Dwi yn symud I Llundain, felly mae bob dim yn bob man ar y funud a dwi heb gael amser I just stopio. Ond, beth sydd 'da fi heddi I wneud 'da chi yw vision board. Nawr, mae hyn yn amser perffaith I wneud oherwydd mae'n rhywbeth dwi'n actually really hoffi wneud achos mae'n creadigol a mae'n cael feddyliau fi a beth dwi eisiau anelu at gyd mewn lle penodol. Felly, dwi wedi penderfynu wneud vision board o'r dydd yma tan diwedd y blwyddyn, tan Nadolig, a'r pethau dwi eisiau anelu at. Pethau dwi eisiau anelu at a roi ar bwrdd fi yw gweithio ar ffitrwydd fi, coginio eto, dwi'n methu coginio pethau dda fyd. Dwi eisiau cael yr ysbrydoliaeth na I just really edrych ar ôl fy hun oherwydd yr cwrs dwi'n astudio, sef perfformio. Dwi really eisiau edrych ar ôl fy corff a fy iechyd meddwl hefyd, felly dwi eisiau hefyd darllen fwy. Dwi eisiau gwrando cerddoriaeth fwy a dysgu fwy am cerddoriaeth. Ynglŷn â perthnasoedd, dwi really eisiau canolbwyntio ar y rai sydd 'da fi yn barod. Dwi'n gwybod fel person dwi'n hoffi wneud llawer o ffrindiau newydd trwy'r amser, ond wrth symud I Llundain, dwi eisiau cofio'r ffrindiau'r perthnasoedd sydd rhwng fi yn barod a wneud yn siŵr dwi'n cadw mewn cyswllt a gweld nhw hefyd a wneud ffrindiau newydd. Dwi yn bach yn ofnus I symud I ddinas really enfawr, felly nes I prynu rhain I just kind of atgoffa fi bod y ddinas yn really prydferth a mae hyn wedi bod yn breuddwyd I fi ers amser, felly mae fe'n mynd I fod yn iawn. Felly pethau prydferth fel hwn. A hefyd just bod dy ffrindiau, bod dy cariad fi yn enwedig yn yr gaea oherwydd dwi'n hoffi siocled boedd. Na, dwi'n caru siocled boedd a fel mynd ar walks dy ffrindiau fi a perthnasau fi a dwi'n really caru goliadau Nadolig fyd. So, dyma lluniau fi a dyma darn o cardfwrdd fi. Dwi wedi ffindo, mae'n actually yn envelope hen. Voila! Nawr, dyma enghraifft really gyflym. Mae'r lluniau mor neis. A mae'r lliwiau yn mynd yn really neis yn gilydd fyd. A na I roi fel lan rhywle, y bach o goliadau. Nawr, gyda'r byrddau yma, mae'n really bwysig I edrych arnyn nhw pob dydd os ydych chi'n gallu. Neu pryd bynnag ydych chi angen bach o hyder neu I cofio beth yw'r pethau ydych chi'n anelu at am y flwyddyn yma, neu am flwyddyn nesa. A cofio pam wnaethon chi roi pob un o'r pethau yma ar y bwrdd. Bysa fe ddim o'na os ar un pwynt o'ch chi ddim eisiau, neu oedd e ddim yn neud I chi'n teimlo'n dda. A dwi'n hoffi'r pa mor syml ma fe. Yn cofio, gallech chi wneud e mewn unrhyw ffordd dych chi eisiau. Diolch yn fawr.